Кобау ырыуы тарихы. Кобау борынғы башкорт ырыуы. Урта Боатта кобауҙар мен ҡәбиләһенә ҡараған. Иң тәүҙә кобау һүҙенең мәғәнәһен асыҡлайыҡ. Коба бер ниндәй йәшеллеге булмаған, буп-буш асыҡ урын була. 11-нсе Боатта ижад итеүсе Мәхмүт Кашҡариҙың китабында коба һүҙе аҡыл, һоро төҫтө аңлата. Коба һүҙе булған топонимдар һәм гидронимдар Алтайҙан алып Ҡаф тауҙарына тиклем таралған. Коба ырыуының тамырҙары Урта Азия менән бәйле. Шунда йәшәгән Куман ырыуынан килеп сыҡҡан тип әйтәләр. Монголдар баҫып алғас, Коман иле тағана. Улар донъяның төрлө тарафтарына тарала. Бер өлөшө хәҙерге Башҡортостан еренә килеп төпләнә. Кобау этнонимы ҡырғыҙҙарға ла хас. Уларҙа коба ырыуы бар. 16-нсы Быуат аҙағында коба башҡорттарының 2 юлбашсыһы була. Ҡараман бей һәм Урман бей. Ҡараман бейҙең улы Ноғайҙар менән китә. Ә Тәңкәй бей үҙ ерендә ҡала. Меңдәрҙән айырылғас, кобауҙарҙың йәшәгән ерҙәре бер-береһенән ныҡ алыҫая. Көнсығыш кобауҙар Тауыш, Юрмаш, Белгес йылғалары буйында урынлаша. Ә көнбайыш кобауҙар Аслыкүл менән Ҡандракүл араһында ерҙәрҙе биләй. 18-нсе Быуаттың 2-нсе яртыһында Кобау аймағы Көҙәй ырыуына ҡарай. Хәҙерге Силәбе, Әшә, Минйәр, Ҡатау, Ивановск ҡалалары урынлашҡан ерҙәр Кобау башҡорттарының ерҙәре була. 1756 йылда улар Ҡатау йылғаһынан Ямантау һәм Ирәмәл тауҙарына тиклем ерҙәрен Рузбайы, Твердышевка һата. Кобау халҡы күп кенә ихтилалдарҙа ҡатнаша. 1736 йылда Өфө воеводаһы Мирзлюкиндың отрядына ҡаршы көрәшә. Юлай Аҙналин менән Салауаттың отрядында һуғыша. Иҫке Кобау — кобауҙарҙың төп ауылы. Кобауҙар Башҡортостан тарихында ҙур өлөш индергән ырыу. 19-нсы Быуатта индустриализация осоронда беҙҙең аша Һамар, Силәбе юлы уҙа. Ҡыбау ауылына станция һалырға уйлайҙар. Ҡыбау башҡорттары ҡаршы сығып, ҡыуып бирәләр. Шуңа инде шуға әлеге Игелин станцияһына барып зданиелар һалалар. Шул сәбәп арҡаһында әлеге көндә Бәләгәҙ, Шышылыҡ ауылдары, Нәрәй ауылы хатта йотолоп ҡала. Ғаилә тамыры, фотосессия, ҡалай матур ғаиләләр йыйылған. Беҙҙең Тәкәй ҡартай үҙенә вәсиәт итеп ҡалдырған киләсе буынға шәжәрә яҙырға ҡушҡан. Ошо шәжәрәҙә беҙҙең Тәкәй ҡартайның улы Ғәбдрәшит, Ғәбдрәшитнең улы Сәйет Баттал, Сәйет Батталның улы Хәзи Әхмәт, Хәзи Әхмәттең улы Афтах, Афтахтың улы Ғәзизулла, Ғәзизулла минең атай, Ғәзизулланың улы Нәзир, минең улым Рәмзил. 1500 йылдан башлап, менә хәҙергә көнгә саҡлы 20 буын үҙенә тәшкил итә. Беҙ бөтә ғаиләбеҙ менән уҡытыусылар династияһынан. Минең ҡәйнәм ошо мәктәптә 40 йылдан артыҡ инглиз теле уҡытты. Мин башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусы. Иптәшем физкультура дәрестәрен алып бара. Беҙ ғаиләлә балаларға туған илгә, туған телебеҙгә, үҙебеҙҙең йәшәгән ауылыбыҙға һөйөү тәрбиәләргә тырышабыҙ. Мин мәктәп йылдарынан уҡ бейеүгә йөрөй торғайным һәм шуға күрә әлеге көндә лә ябай студент булып ҡына уҡып йөрөмәйем. Мәктәп уҡыусыларына ла бейеү түңәрәктәре ойошторам. Ял көндәрендә шулай мәктәпкә килеп беҙ бейейбеҙ. Мин мәктәптә уҡыған саҡта шәжәрәне төҙөнөм. Беҙҙең нәҫелебеҙ Ялалетдин кешенән башлана. Шунан һуң Камалетдин. Беҙҙең фамилиябыҙ Камалетдиновтар. Шунан һуң уның улы Мирғаяз. Ул Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан. Уның улы Нәзир, минең ҡартатайым. Шунан һуң минең атайым килә Урал. Шунан мин, Нәркәс, һәм минең туғаным Сыңғыҙ. Һәр кеше үҙенең шәжәрәһен белергә тейеш. Беҙҙең атайыбыҙ тарихсы булғас, ул беҙгә шул мәғлүмәтте һала. Ҡыбауҙа уҡыным, ошонда үҫтем. Ошо мәктәптә 43 йыл буйы уҡытыусы булып эшләйем. Шәжәрәбеҙҙе беләбеҙ, шәжәрәбеҙ башланған. Алла бойорһа, шәжәрәбеҙҙе эшләп бөтөрөп, балаларымдың балаларына, йәндәремә әҙерләп ҡуябыҙ. Мин уйлайым, шәжәрәне белергә кәрәк. Мен әнәйем шәжәрә эшләй башлаған, беҙгә өйрәтә алам.
Мәғәфур Хисмәтуллин Коба урауы башкорты. Иглин районы Яңы Коба авылында тууган. РСФСРдың һәм Башкортостандың халык артисы. Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты. Мәғәфур Хисмәтуллинды башкорт хандугасы тидәр. Бәләкәйдән йырлап үҫә. Гармончы дусы Гаяс менән гел концерт куя. Фатиханың малайы урыҙ бәйләйе хәтлем генә. Тауышы кайһылай сыға тип әйтер булган. Уның хаҡта ауылдаштары. Әсәһе улының йырсы булыуын теләй. Башкорт опера студияһына һәләтле йәштәрҙе һайлап алыу комиссияһы Мәғәфур Хисмәтуллинды Мәскәүгә уҡырға ебәрә. Мәғәфур Хисмәтуллин Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында 40 йылдан ашыу эшләй. 50-нән ашыу образ тыуҙыра. Иң сағыу образы Салауат. Захир Исмәғилев Мәғәфур 30 йыл минең салауатымды йырланы. Унан да яҡшыраҡ салауат булманы, булмаҫта. Унан яҡшырағын мин күҙ алдыма ла килтерә алмайым ти. Мәғәфур Хисмәтуллин 2 йәшендә тағы бер тапҡыр салауат арияһын башҡара. Мәғәфур Хисмәтуллин башҡарған халыҡ йырҙары алтын фондта һаҡлана.